La donna è mobile, qual più malvento, muta da cento, è di pensiero. Sempre un amabile, leggiadro viso, impianto in riso, è menzognero. La donna è mobile, qual più malvento, muta da cento. Edipensiere, Edipensiere, Edipensiere. Edipensiere, Edipensiere. Edipensiere, get a team to the mess hall right away. Stand back, he's been seized by the Pon Farn. A neurochemical imbalance is driving him to mate. We won't be able to reason with him. Tuvok, I understand. You are a Vulcan man. You have just gone without. For seven years about. Paris, please find a way. To load a hypospray. I will give you the sign. Just aim for his behind. Hormones are raging. Synapses blazing. It's all so very illogical. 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 Bravo! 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 Doctor. Doctor! Doctor! Grazie a tutti.